Manulah nak kanduang janywaya. Dalam sapakan dua nangko kaba barito ayah danga curito sayah dalam kampung. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri penghulu sepakai kaum. Baitu undang dalam adai tabuhua tekabe are sampai kini alam berubah. Mako di dalam kaum persukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan dalam sepayung sepataga di salingkuang cupa adat. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang tak ado nan badatia. Konon wa angka digadangkan nak mamacik tampuak jo tangkai pucuk pimpinan persukuan. Iolah pengulurang namokan. Bulan Syawal tahun di muko di hari bayak bulan bayak ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut pun tarang ajuang laya di musimnya. Sinanlah alek kadi pancang tagak marawa dalam kampuang gaba-gaba baradai panjang. Malatuh badia pusaku begua tabuh larangan tandurang kadang naik nobat. Mako dilapeh kulan siang kanagari dibantai kabau panjang tandua. Di saat kutuka itu nak pado alek jamuan adat di sana gala dilewakan anak ayah jadi pengulu nan gadang basa betuah gadang di bayuang dan sakaki basa di dalam persukuan betuah pulori nagari. Alhamdulillah bayaklah itu sananglah ayah mendangakan syukurnya amat salamonyo baalah bana sanang hatina dek malin indak tabacokan dek tukang alun talukihkan rasu mandi di anak sungai bak rumput di timporineng. Namun salampihnya daripada itu joko dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak manyapuah dino lalu dimanuangkan siko taga mangati ayah takucuit runggo wati bundo. Bak adek baitu ya. Sabab nyato bak pantun-pantun orang. Si Salih mengkuto ameh mendaki mudia kilangan. Labuliah mengkonyo camih mendapat labiah kehilangan. Mungkasui ayah? Sepanjangan ayah tahu nak suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah dinagari. Adapun nan kemenjawe warih pengulu bukan urang sembarang urang pilihan luar dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusaku mandeh kayo bapak betuah mamak disambah urang banyak. Mako kalau dibandiang-bandiang diukua aduk kabadan diriana awak gapuak tabaw lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jobareh rambahan dua pitih sayuk sekolah tangguang ilimu bakurang-kurang pengalaman alun marape tapi baisi buah pantuna sakalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi jo adat anak mangapalang jo sarak jauh sekali Sabananyo ya. Kok mapi basi jo bilah bekoyuang tak laban batu digaleh upah terjawik kabur pincang rasa membulang tidak patah siko terkami hati ayah. Tapi pulo banyak pituah nan badanga tuturan urang cedek pandai apulah bunyi nasihatnya nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham joranah pelikuan sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang indak nan tinggi tak tapanje. Ayah yakin tu asahkan baniak bayak cito elok paham memutih sedundun doa jusau sinan hidayah keturunnya tado kunci tak terbuka nak sabab tak kalau mencetak kuro-kuro urang membuat anak kunci carilah sampai besu di mana letaknya anak kunci nak tahu rasio kapua. Jadi ya. Dia itu ayah ingatkan, kok nak tahu rajin bertanya, nak cadiak sungguh baraja, nak arif kuat menyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah dibudi bayak, nak kayo pandai bainge. Ko iyo parang kadiadang nak nyampang amanah baterimu, langkuk-langkuk senjata diri, pagaran lagi dengan batin tuntui ilmu sampai-sampai. Asahkan namuah baraja guru baserak bakulil yang alam takambang ketuladan. Yo paham ambo. Bagurulah ke bagai pisang. Mangga kok kapisang bana ya?
Calialah hidup pisang. Hidup anyo sekali jua umuanan tidak panjang ngame. Tapi bapantang mati mengarisiak sebelum buah mengalupa walau jantuangnya kata ulu. Paralle urang dipayo kumbu orang baralle yo mara pulai bakura ora bab josi joba ulah de pandai tukang sapu walau yang sarupo jo ame urai Allah dipakai mangkoma